Tervist! Minu nimi on Jan Pennem ja ma olen režissöör Indrek Pauguski kirjutatud lühifilmile, mille tööpealkirjaks on Feenen. Tegemist on 15-minutilise filmiga, mille žanriks on satiiriline action-draama. Lugu räägib noortest naisaktivistidest, kes protesteerivad valitsuse poliitika vastu, paljastades oma ülakehad, millele on siis maalitud erinevad loosungid. Ühe järjekordse protestiaktsiooni nurjumise järel taanduvad nad oma punkrisse, kust kavandavad järgmist rünnakut. Selle käigus tulevad välja organisatsiooni liikmete erinevad motiivid võitlusest osavõtmiseks. Filmi idee on alguse saanud päevakajalistest uudistest ning soovist näidata nendes uudistes esinevate tegelaste tegude tagapeituvaid motiive. Feemeni protestiaktsioonid enam praegusel hetkel väga aktuaalsed küll ei ole, kuid stsenaariumit edasi arendades tahaksin mina panna rohkem rõhku sõnavabaduse teemale, mis on minu meelest praegusel hetkel väga oluline. Lisaks meeldivad mulle selle stsenaariumi action scenid, millega tahaksin kindlasti katsetada. Ma ei ole varem action scene lavastanud, ja see saab kindlasti lõbus olema. Lõpetuseks ütleksin veel seda, et Jean-Luc Godard on öelnud, et ainus, mida filmi tegemiseks vaja on, on relv ja tüdruk. Nii et meil on kõik vajalik olemas. Aitäh!